Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, 2024 ning, November shata 21 ya shani na shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna, tishna tang madun sa wa na re. KIA masat 5 tapa ginra kata na Miwa gumsat mungdan hte jarit ai shagit kaba langai rai nga ai Kambaiti mare hpe November shata 20 ya shani KIA pawng hpawm hpyen hpung ni zep si kasa zing la lu ai hpang, mare kata jasan seng bungli shang ding yang rai nga ai hpe shawng lam lit nga ai ni kaw na chye lu ai. Kambaiti mare grup yin makau mayan ni hta November 20 ya jahpawt daw kaw nna gasat ai hta shana daw 6 minit 45 PM aten, Kambaiti mare grup yin makau mayan dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshan dap, palik dap yawng hpe KIA hpyen hpung ni kasa zing la lu ai re hpe na chye lu ai. Kambaiti mare grup yin makau mayan dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshan dap gaw Hkamaya 300 masat 19 hte BGF masat 4003 kata na pawng hpawm hpyen n-gun marai 200 daram rai nna, gasat gala byin ai aten Myen hpyen gumshan dap hpyen la ni hte palik nkau ni Miwa mungdan maga de hprawng yen shang mat ai lam ginra masha ni tsun nga ma ai re hte, KIA hpyen hpung ni gaw Myen hpyen gumshan dap a laknak matu pala lalaw hpe mung padang dip zing la lu ai lam matut chye lu ai. Myen mung kata, n-gu hte jaksau manu shayawm na dut na matu seng ang ai asuya ni gaw tsun ndau da ai lam nga ai rai tim, Myen mung ginra shara law malawng hkan gaw lani hte lani manu rawt nga ding yang re lam na chye lu ai. Lai wa sai shata kaw nna sha sau joi mi Myen gumhpraw chyat 14000 nga dut na matu tsun ndau da ai lam nga ai rai tim, ya aten hta sha sau joi mi hpe Myen gumhpraw 25300 du hkra dut nga ai re hte, jaksau n-gu manu ni mung shawoi hkan na hta htam lahkawng masum manu sharawt dut nga ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn seng ang ai asuya ni kaw gun rai manu ni hpe mai byin ai daram shayawm dut na lam tsun ndau shana da ai rai tim, n-gu sau hte kaga gun rai ni hpe htaw lai wa ai mawdaw ni hpe ahkun hkan se manu jahpu hta ai lam, shagit kaw n lai shangun pat da ai lam, Myen hpyen gumshan dap ni nan bai galaw nga ai re majaw, gun rai manu mung sharawt na dut ra wa ai re. Myen hpyen gumshan dap ni kaw ya na zawn galaw ai gaw, gat mari ai mung mare masha ni hte dut paga galaw ai ni a lapran manghkang byin shangun ai masa nan re nga nna, gun rai dut paga galaw ai ni tsun ai re hpe shi sawk amun tang madun da ai. Pudau ginra makau grup yin mare kahtawng ni hkan ndai laman hta Myen hpyen gumshan dap ni hpyen shamu shamawt ai lam ding yang galaw nga ai majaw, mare masha ni hkrit tsang nga ma ai re lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap ni hte Pyithu Sit ni pawng hpawm hpyen hpung ni ya ten Pudau ginra Hpakma Lungga kawng kaw dap jung nga taw ai rai nna, hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw wa ai majaw, majan byin wa na masa nga ai nga nna, dai ginra na lit nga ai salang langai tsun ai. Myen hpyen gumshan dap ni ya na zawn mara kata mare masha ni hpe makawp ninggang shatai nna, mare kata kaw nan nga taw ai lam, hpyen n-gun htu jat bang wa ai lam ni galaw nga ai majaw, majan byin wa yang, mare masha ni num daw kalang bai hpyen koi yen ra wa na hpe hkrit tsang nga ma ai re nga nna, mare masha ni tsun ai re hpe shi sawk amun tang madun da ai. Laisa TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.